Asa ka paingon? Kapaingon. Napuwan ka man siguro? Da, magtugag kumilik, magpail na pagkakandidase. Oh, isa eskwelahan ra ko. Eskwelahan, so muna kay kaga. Wa ka himo sa barangay, magpail na pagkakandidase. Nagbuot ka nako. Nagbuot ka. Ano di ba mawala si kagawad ba pa minahimos barangay? Wala ra ba ka na honor, wala ba kay na honor niya maabot kay kagawad ha? Nagbuot ka nako. Ha? Pail na iba. Unsa magibagaagi ni mong nangwad ay? Unsa ka pagana nako? Nakadaog ra ba ka sa una kada maligya kay yuta? Bagagi kag naong ba, di ka maulaw ba? Di ka maulaw is tao, makinahimos barangay, magdagandagan ka. Unya ang budagan ko, nga magbuot pang ka, magdagan kung imo dito, paghilabot na ako. Di maka masaligan sa barangay, kasaligan mga sa barangay. Nga buot magyugdan ako, but anay, day but anay. Purisyo makay mas barangay, waday. Ikaw ba, nga masig ka, paghilabot na ako. Budagan di ka imo. Masig ka paghilabot. Budagag imo. Kabaloy ba ka nga? Manawag pagi kag motor ha. Ayan na lagi pag-apel-apel. Klaro kayo. Ngano mo kag gumilik kag gahi kag naong. Oy, silabot ako nimo dia. Gahi kag naong, wag kag gumilik. Ako. Ayaw lagi. Ayaw lagi. Ano magbuot magka? Ay na magpail ba? Magpahilabot magka. Ngano magpail-pail lagi ka? Wa magkakaibalo nya magdakita kag kagawad. Sige. Hindi ba ko ng undangan? Alang, di ba ka maulaw? Hindi maulaw. Nga magbuot magkagudagan ko. Ngano magdagan-dagan lagi ka? O makinahimos barangay. Baga magagnaong. Oo. Ngano masok ko makakatinuod man? Nga magbuot magkagudagan ko. Nga magbuot magka. Ha? Tinuod man pod. Ikaw, kung gusto ka, dagan ka imo. Nga magbuot paghilabot ako. Nga paghilabot ako. Oh, tama ka dia. Ibidyo ka. Ha? Dagan. Paro kayo na. Kapangharas ka. Ano ka mangharas? Ikaw, imong kayo nagtulon ako. Nga paghilabot ka. Alang, ibidyo na ako. Nga dili ka magdapat magdagan-dagan. Kaya makinahimos barangay. Dagan ko magbuot. Bara na ka ha. Panghilabuta ka na ako ha. Wabi ka na ako ilagte. Panghilabot ka lang. Walagi labde. Pura-purisyo mga sa barangay be. Unsa may nakaparisyo na ka? Nanghilabot ko di ba? Dagan-dagang barangay be. Nibawan. Nga, ang bato ko kumilik. Oy, ay sa dira. Wag tukog kumilik. Asa mo gikapaingon na, Magpail na pag si Jose. Hindi, magbuot ka. Nga, magbuot. Ayaw na lagi, kay gisumahan namin sa imo. Nabuang ka man. Nabuang ka man. Nga na magpail man kag si Jose, wad mo kay nahimos barangay, ha? Ay, gino. Ay, sabay.